Obolekpa no mean say you healthy, and na me, your host, King David Davis, alongside Ever Phil. Ever, how far? Why you look me like that? Because, see, the way you be so, you feel say you fit lose weight. Whether you no chop, na the way God create you, na so you go be. But you know say me, I been slim well well. I been dey very slim, like I been lekpa before. I understand you, you be lekpa before. I been lekpa before. I come add weight to dey like this. If you see my pictures then, I been dey very, very slim. As of 2018, 2017, I been dey very, very slim. You get? So I try put in some things, you know, I dey go gym, I dey do this. Even then, eh? See, e get wetin I tell you. You know say when dem pump tire, air don enter. Until that tire burst, and once e burst, e go tear. Okay, so as you dey now, David, there's no way anybody wey fat don fat. No way you go fit reduce, and no way. Na so God take, e get some people God create, some don dey do fasting. Okay. I don see person wey do fasting 7 days, say wan sleep. Okay, make I tell you something. Make I tell you something. I know say you dey argue now. No, but na reality. For the fitness world, now everything has to do with your mind. Na your mind na im dey work now. You get? For the fact, wait, no, I know say you say na your mind. So I fit just get mind say I go fat tomorrow. No, no be like that. No be like that. You know, if you dey like this forever, sef. Now the thing be say, see, I know say e go dey very hard for you to believe, but the thing be say everybody fit change their body to wetin dem want. All wetin dem need na for dem first to first tell yourself say the way I dey, I no like am and I wan change am. You get? So once you tell yourself that thing now, you begin work towards am. You go begin know wetin you dey chop, you know, you go begin go gym if e dey necessary. You get? As you dey argue, in fact, make I stop you here, make I cut you here. E get person wey I know wey be semi orobo, like you dey place dem orobo, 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 semi orobo, orobo quarter. See, you know, we get, you know, see, for orobo, we get legit orobo, then we get Kpako orobo. We get super size. Super size, okay. Then we get, so I no know whether na legit orobo, then you get all super size. Okay, actually, this one na no be na legit orobo wey don turn to fit. You get? Na legit orobo wey don turn to fit. I know say you go dey argue, so I bring the person here to clear your doubt. So we dey go on a very short break. When I come back, I go kill him doubt. I go kill him doubt with sanitizer. Hello, welcome back to Orobo Obolekpa no mean say healthy, and this na Orobo TV. I been tell Ever say I been get legit orobo, no be oversized orobo though, but legit orobo wey turn to fit, you know, orobo wey turn to fit, and her name na Esther. Esther, how are you? I'm fine. You dey alright, you dey alright. So now, Oga here dey doubt say you been no get flesh before, say you been just dey like this. Abeg, help me tell am how you been dey. I was thick, maybe chubby. Abeg, sorry, we no dey speak Okay, English here. Okay, Na, okay. Okay. I been dey chubby. You dey chubby. Yes. Wetin be chubby? No be Ever, no be chubby, na chubby. E dey between fat and thick. Yeah. Between fat and thick. We get anything between Abeg, wetin be the name wey you dey call this one? Wetin be the name you call this one? Between fat and thick. Okay, let's assume you be legit orobo before, because we have wetin we get, we get super size, we no be orobo, orobo. Okay. So you be legit orobo. You not too fat, you not too slim. Yeah, you just dey. I just dey. She no slim. She no be like say she. She no. In fact, to talk too much, na make fowl lay cook egg. Make we see her picture. So wait o, now, Ever, you dey try tell me say the picture wey you display now and the one wey, okay, wait, no, we no even talk too much. How long you don dey work out? For about 8 months. For about 8 months. Okay. You say your name na wetin? Esther. I never dey hear am. Esther. Esther. Oh man, today we don hear Esther. Esther, welcome first. Thank you. Forget, I no know whether I go borrow you come, but wetin he talk, whether na lie or na true, he say you dey fat before. Yes. Say you no dey, say, but now you slim now. Yes. Okay. So wetin you do wey make you slim like this? Na we wan know today, so that people wey fat like you before fit still do that the same thing, abi? Na you talk am o. Na me talk am. Because I tell am say e no get as e be. Who fat don fat. No. Tire wey Dem pump until, unless dem, you know. You go chook am like needle. Okay, so wetin and wetin you do wey make you get this size? Mostly I work out. I don tell you, we no dey speak English. I say I work out, no be English. I say I work out, like, I dey go gym, I dey jog, I dey do some exercises. You no chop? No, I chop. Oh, I no chop. I chop now, but then I minimize things wey I dey eat. Before, I dey eat a lot of rice, like, me, I love rice and garri. So, but now, because of the workout, you gats reduce your carbohydrates. You understand? So I stop to eat garri o, but I don't know, for some people fit continue, but me, I stop. I come dey eat wheat and plantain flour instead. Then I dey reduce my rice. Then the timing too, I no dey eat for night. You no dey eat for night? No, I dey eat fruits only. Okay, so na the food wey you eat with exercise na make you get this size. Yes. So the two dey work together. The two dey. So who be the person wey make you, or wey dey teach you, or wey dey train you to get this size? Make I go meet the person, because me too, no be say I wan get this size, I wan get flesh. Okay, you wan get, you fit sef. Okay, so who be the person? Dem dey three. Dem dey three. Wey help me. Okay. Get to where I dey now. Okay. But one of them na this one wey dey here. Hey! The one. So you dey make people dey think, dey fat. You get magic? Eh? Okay, okay, see, no be magic, you get. Now, when I meet Esther, you get, one thing na determination, you get, because when I meet her, she was like, "I want to come down," and like, "Okay, fine, we'll bring you down in Jesus' name." And she was like, "Okay," no, she laugh, you get, she laugh, but as time dey go on, you get, now, she dey very dedicated. If you tell her say, "Esther, no do this thing," she no go do am. You get? So we dey, okay, sometimes, which means sometimes when I tell her, she don't do. So which means we come dey, you know, work by, I think under 4 abi under 5 months, you know, when I repost or when I post her this thing, her transformation picture and all, some people come dey talk say na lie, say she go don take one pill, I go don give her something. I was like, "See, I no give this girl anything." You get? No be like say I dey follow her go house. You get? But most of the time, you get, we dey together, we dey talk, and most times so I dey check up on her. "Wait, madam, wetin you chop this morning? Wetin you chop this evening?" And she dey tell me things. You get? Things wey I tell her to follow sometimes, like she don talk that. You get? So Okay, wetin we go even call you? You be doctor or you be doctor wey dey make people fat? You fit just call me King D, you know, King D. King D. Because see, no, why I dey say doctor? No, Esther, how you go see am? Na doctor we go call am or how we go call am? He never reach doctor. He never reach doctor. Instructor. Instructor. Okay, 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 so wait. Instructor slash coach. So wait, so wait. Okay, wait, David. Dem say I don talk about this. Una don dey attack me for here now. No, no. Una don dey attack me for here now. For you to chop for this kind country, you know, one hand work cannot, no fit belleful. See am, he na presenter, he na coach, he na instructor. If you fat before you wan slim, call this guy. He go make you slim. Then if you fat, say you wan come be my size, e go do am. Come, see. But you, I no understand. Why you wait first? Why you no just get shrine? I no. Make you know say native doctor. No, see, no, see, see, see. Now my own shrine dey different again. My own shrine dey for Instagram. I dey say this, that is my shrine. Okay. Yeah. And you now, see, if we wan restructure you, you need to kill one cow, put for fridge every morning. You just dey eat, dey eat, dey eat. Kill cow. Dem say better remain like this. Kill cow. You know how much dem dey sell cow? I just dey joke. I just dey joke. Okay, we still dey for Urhobo TV. You don see am say Esther before na legit Urhobo, the way him call am no be super size, but she don come down to like this, you know. And in fact, okay, now she even talk say before we go continue, in fact, make we go drink water come. Abi wetin you see am? Okay, okay. We dey go drink water come. When we come, Esther go tell us some small small exercises dem wey she dey do wey make her dey like this, and some of the things dem wey she bin no gree listen wey I tell her to. We dey come. So we don drink water come back. I don help Everlife. I don give am like two bottles of water make him drink. So him go, you know, him go add weight. Water too na another. So pure water dey high o. No, ah, no be pure water I give you, guy. I get money pass like that. Okay, give me drum of water. No be table water. Okay. Anyway, I been tell una say when we come back, say Esther here, you know, go tell una few of her secrets, just few. You know, ever say I get shrine, like now I wan give una secret to go open una own shrine. You know, so una go dey like Esther. Esther, I wan ask you something. People dey hit you up like say they wan do like you, or dem dey ask you wetin you do. Because when I been post your picture, person been demand for documentary. Say na lie. Say no way wey this person go be this person. Say na lie. Even me too, I no go believe say you no carry am come. I dey even feel say you go borrow am come. I no know say. So now I dey believe small small, but no be 100%. I no blame, na because I dey here with you. Na because I dey here with you. And they say prophet is not respected in his own. Na because I dey here with you. No worry. If you prophesy, e go come true. Okay, Esther, then they ask you or then they want to be like you. Yes, a lot of people actually, but they no dey gree believe me most of the time. But so I like, if you want, I go send you videos of my workout, so you too go dey help yourself, because they always ask me wetin you take, wetin you drink. I'm like, I no drink anything. I did not, apart from water I drink. Then I stop soda, like Coke and Fanta. Yeah, I remember when she do like 6 months. I never drink am since July. So this July, this year go make am 1 year. 1 year, no soda. Any Never, you never take soft drink. I never take soft drink. That's good. This July go make am 1 year. Na dey hear am o. So they dey ask me wetin I be tell am say, ah, say I go use this to make money, whether I go mix one or two scent leaf, lime, all those things. Just tell say, ah, see, I go dey sell am 13,000 like that 1 month. They go say, ah, you still need your work. I go say, no dey eat for night, just stop night. They come 2 months, they say, ah, you still dey eat garri, stop garri, stop garri, no go work. When they come the next time, why you dey drink too much water? Why you dey drink? I go dey, you know, I go dey sell am. Because they no dey wan believe Go dey arrest you. I do. So wetin you tell us now? Say na exercise. Exercise. Because workout na big grammar. Na exercise, exercise. Exercise na im she do. No, serious, na exercise wey she do. Even before I start, I no believe say exercise dey work until I just say, okay, make I do am. Una hear am? I no believe before. If you fat before, dey hear the agogo. Na if you wan come down, no, some people like as dem dey and some men dey like them. You know, all of us no fit dey like this. Okay, so in case you wan come down, you say, see, no need to shout out too much. If you get big belle, you wan make e come down. Come down. Call me David. Follow am for Instagram. That big belle come down. See, no be like say na magic. No be like in Jesus name. No be like say na magic you get. Na like wetin she talk, dedication for almost a year now. She never drink soda. That one na something wey you need to do. You get, and at some point, the only time wey she come dey get sugar na from fruits. You get like banana, dates, and all those things dem. So you now wey too like sugar, I wan tell you say men no dey understand say sugar dey cause weak erection. You get, e no go make you dey dabo dabo well. See, get one of my guy, if you wan go ride bicycle, dey take three bottle of coke, say make dey give am strength o. Eh? I no know if you wetin dey high you. Seriously, somebody can smoke igbo, e go mad. The other person go smoke, I go write books plenty. Okay, see, na different body type. You get, You understand? Before we come there, Esther, wetin be the names of the exercise wey you dey do wey make you get this? In fact, I no wan stand up make we know the shape. Make we know the shape. So wetin say? You see am? This is the shape. Na see am, flat tummy. If I tell you before say if you get big belle, you wan make e come down, follow Davis, you go make the belle come down. That's what I want to see. You see the flat, e get blocks inside. Ever. E never complete though. It's supposed to complete. Hey! Ever. Oluwa, Ever. Oluwa, hear our prayer. With Davis, you can reduce fat tummy, you can reduce super size. Ever. Davis. Ever, how come your belle big? Your belle? My belle not big now. How? I like My belle not big. Wait oh, you see, make I tell you, my belle not big. My belle dey moderate. Your belle dey moderate. Yes, now. E match inside. E match inside, abi? God, you know say Ever, you drink beer, ba? I no dey drink beer, but I dey take alcohol. But okay, this na Urhobo TV, and you know say Urhobo Bolekpa no mean say healthy. Esther, before we go, wetin you go tell those people wey no believe say exercise dey work? Exercise dey work. E dey work. As far as say you start and you continue, no be one you go do say you go do 1 week, you go stop, you go do 2 days, you no go do, you come do it 1 week again before you do. You got to dey consistent. Like, you need to do am every day. You need to dey committed. If you want the thing, if you want make e work for you, amen, you have to be committed. Amen. I can't wait. Committed. Na say make you continue dey do am every day o. You can take some break.